Słuchajcie, powiem wam smutną historię mojego żywobycia. Miał już dziołcha przed pandemią, ale została u sąsiada. Nie wiem co tam robiła, no. Może poszła cukru pożyczyć albo coś, nie wiem. Ale teraz już jej tu nie ma, jaka indziej. To by nie było zaś takie najgorsze. No, jedyne co ona mi zostawiła, to jest ten mały akordeon o fest szpytnym dźwięku. Teraz chciałbym ci zaśpiewać Edeltrauda. Do ciebie grom 3 akordy dzisiaj. Aż 3. G, C, F. Tam, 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 tam. Tararam, tam, tarara, tam, tararam, tam, tararam, tara. Wszystkie dur. Co byś wiedziała, że wcale nie tęsknia. U sąsiada zygor bije, u sąsiada zygor bije. A ta ma kochanka z innym bije, a ta ma kochanka z innym bije, z innym pije, ze mną nie chce, z innym pije, ze mną nie chce. Boli moje serce, boli moje serce. U sąsiada zygorcyka, u sąsiada zygorcyka. Adama kochanka z innym smyka, Adama kochanka z innym smyka, z innym smyka, ze mną nie chce, z innym smyka, ze mną nie chce. Ech, boli moje serce, boli moje serce. U sąsiada zygordzika, u sąsiada zygordzika. A ta ma kochanka z inszym lyga, a ta ma kochanka z innym lyga, z innym lyga, ze mną nie chce, z innym lyga, ze mną nie chce. Hej, boli moje serce, boli moje serce. Jeśli mnie słyszysz, wróć do mnie.